Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar bu arada. Sabah eşim gelmeden önce eksik bir şeyler vardı. Onları istedim. Eşim de almış. Unum bitmişti. Pirincim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Aslında yumurtaları yıkayacaktım ama yıkasam da bu sarı şeyler üzerimden gitmiyor. Ben de o yüzden yıkamadım. Bugün de kahvaltıda eşim de var. O yüzden hemen kahvaltı hazırlayacağım. Kahvaltıda ne yapacağımı düşünüyorum şu an. Evde en çok tükettiğimiz şey pirinç. Pirinci çok tüketiyoruz. Aslında ben bulgur da çok seviyorum ama eşim pirinci daha çok seviyor. Onu da başka bir kavanoza boşaltacağım. İçecek aldım. Bu içeceği çok seviyorum. Bazen içiyorum yani diyetimi bozmuyorum ama diyetimi bu az şekerli olduğu için bir bardak içiyorum. Çünkü çok seviyorum. Krem şanti aldım. Fırınım yok ama normal yapabileceğim tatlılardan deneyeceğim yine. Balkonum bu şekilde biraz dağınık. Çocuklar dün akşam burada oturmuştuk. Dağıttılar biraz. Bir de kuşlar sürekli kum atıyor. Bakın dün akşam burayı temizledim. Ama sürekli saksılardan kum alıp buraya atıyorlar. Ne yapıyorlar bilmiyorum. Ve bu pisliklerini dün akşam temizledim. Dün öğlen yine temizledim. Çünkü burada oturduk kahve falan içtik diye. Yine sabah uyandım aynı. Gerçekten bu kuşlara nasıl bir çözüm bulacağımı bilmiyorum. Geldiler bakın. Gittiler. Sürekli geliyorlar. Ben ne yapsam da yine geliyorlar. Rüzgar gülü de fayda etmiyor. Bu salondaki saksının hasırı ıslanmıştı. Ben de getirdim, kuruttum. Bunu yerine götüreceğim.
İnanır mısınız? Dün bu balkonu temizledim. Şu an haline bakın nasıl. Yani cam balkon gerçekten çok lazım bana. İhtiyacım var. Ama o biraz imkansız. Belki ileride buradan taşınırız. O yüzden yaptırmıyoruz ama böyle de sürekli problem yaşıyorum. Böyle de sürekli sıkıntı yaşıyorum. Çünkü sürekli tozlar geliyor. Bakın şimdi süpüreceğim. Akşama yine böyle olacak. Bazen günde 2 defa süpürüyorum oturduğumuz için. Çünkü buradaki pislikler hep yediklerimizin içine girer diye korkuyorum ve sürekli temizliyorum. Balkonda oturmayı da seviyorum.
Balkonumu temizledim. Bu da son hali. Rengarenk saksılarım da burayı renklendirdi. Çok bu şekilde balkonum. Bu da bir yorgan yüzüydü. Onu böyle süngerime geçirdim. Çünkü dikeceğim sünger yüzünü buraya koyamadım. Rengi atar diye. Kötü olur diye. Bir de daha dikilmedi. Bu sene çok çiçeğim yok ama olanlarla anca böyle renklendirdim balkonumu. Aslında yerde çok olsun da istemiyorum çünkü yer çok kirleniyor. Kuşlar gelip kirletiyor yerde de. O yüzden sürekli daha çok süpürmek zorunda kalıyorum. Bu çiçeğim de filizlendi. Aslında büyük dalı geçen gün rüzgarda koptu. Ama zaten filizlenmişti. Dallardan, diplerden filizlenmişti. Çıkmaya başladı. Bakın bu dal kırıldı. Kocamandı. Bu un kavanozum zaten. Kalanı da buna boşaltacağım. Kahvaltıda bir şey yapacağım. Yeğenim çok seviyor. Onun için yapacağım. Kızım da seviyor ama yeğenim biraz daha fazla seviyor. Birkaç gündür yapacaktım. Unum bitmişti 2 gündürlü. Bugün gezmeye gideceğiz. Anıtkabir'e. Aslında bayağı oldu misafirlerim geleli ama çok bir yere gidemedik. Eşimin işleri çok yoğundu. Ancak bu hafta gideceğiz. Acil bir tripod almam lazım. Gerçekten çok zorlanıyorum bir tripodla. Tripodlar da çok pahalı. Benim alacağım biraz pahalı. Eski kullandığım iyiydi. Ondan alacağım ama çok fiyatı uçuk. O yüzden biraz para biriktirmem gerekiyor. Bununla bir süre idare edeceğim. Siz de beni idare edin arkadaşlar. Ay bayağı döktüm ya. Bunlara göre huniler de var. Bir daha dışarı çıktığımda ondan alacağım. Bu şekilde olmuyor yani sürekli dökülüyor. Bu kalanı da bir leğene koyacağım. Çünkü 2 gün önce komşumdan almıştım un. Onu vereceğim.
Şimdi pişi yapacağım. 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da şeker ekledim. İlk olarak bunları koyacağım. Bir yemek kaşığı maya. Ilık suyumu ekliyorum. Mayayı biraz erittikten sonra ben unumu ekliyorum. O zaman daha güzel kabarıyor hamurum. Yarım saatte mayalanmış oluyor. Üç su bardağı un ekleyeceğim. Yarısı döküldü yine. Şu kaşıkla ekleyeceğim. Böyle olmuyor. Anıtkabir'e her misafirim geldiğinde gidiyorum. Bu kız kardeşim daha önce bize gelmişti. O zaman gidememiştik. O zamanlar çok bir yere aslında gidememiştik zaten. Çünkü eşim çalışmıyordu. O zamanlar iş sıkıntısı vardı. O yüzden çok bir yeri gezdiremedik kız kardeşime. İnşallah bu sefer gezdireceğiz. Eşim daha önce askeri personeldi. Daha sonra yılı dolunca istifa etti. Buraya geldik. Normalde biz Urfa'da oturuyorduk. Ben Urfa'da oturuyordum. Evim oradaydı. Sadece 5 ay yaşadım orada. Sonra buraya taşındık. Bir süre eşim işsizdi. Yani gerçekten çok sıkıntı çektim o dönemde. O dönemde YouTube açmıştım. Bir de canım çok sıkılıyordu. Hem problemler işte maddi hem de üzülüyordum. Ailemden ayrılmıştım. Sonra eşim gel sana kanal açalım. Sıkılmazsın dedi. Ben de kabul ettim. Öyle açtık. Şimdi de canım sıkılınca çekiyorum. Özellikle de yalnız kaldığımda hep çekmek istiyorum. Urfa'dan döndüğümde o zamanlar çok üzülüyorum. Gurbetlik gerçekten çok zor. Sadece yaşayan bilir. Ben bu konuda çok aşırı derecede zorlanıyorum. Çünkü ben eşimle evlendiğimde Urfa'da yaşayacağımı sandım. Hani bir süre orada kalıp sonra buraya gelecektik ama hiç orada kalamadık. Eşimin işinden dolayı. Aslında sözleşmesini devam ettirecekti. Ama sürekli Suriye'ye gidiyordu ve gelmiyordu. Bu sefer gideceğinde 2 yıl, 3 yıl kalacaktı. Hiç gelmeyecekti. Eşim de sözleşmesini yenilemedi. Yenileseydi 3,5 yıl daha yapacaktı. Ve bırakamayacaktı o zaman hiç. Nasip kısmet. Yani yine de çok şükür eşim yanında, kızımın yanında. Kızım babasıyla büyüyor. Allah tüm askerlerimizin de yardımcısı olsun. Şimdi çok şükür durumumuz iyi. Aileme de gidip geliyorum. Ailem de iyi olsun, sağ olsun. Uzakta olurum yani. Önemli olan ailemin can sağlığı. Zaten Eylül'de gideceğim aileme yine. Belli değil ama büyük ihtimal. Normalde her sene Eylül'de gidiyorum. Şimdi de eşim e-ticaretle uğraşıyor.
Yani evden satış yapıyor. Ürününü alıyor. Bazen sıfır, bazen de ikinci el ürünler satıyor. Siteden kendi sitesi var. Yani arkadaşlarıyla genelde onlara satıyor. Haftada 2 gün kargo çıkarıyor. Öyle geçinip gidiyoruz çok şükür. Ben de buradan sağladım kazançla kendime, kızıma ya da böyle aileme güzel şeyler alıyorum. Birikim yapmıyorum. Çok sevmiyorum birikim yapmayı. Yani niye? Çünkü çok aşırı bir para kazanmıyorum burada. Yani kazandığımla da kendimi ve çocuğumu, çevremi mutlu etmeye çalışıyorum. Çünkü onlar da aynısını bana yapıyor. Ben şimdi bu hamuru mayalamaya bırakacağım. O mayalanırken ben de balkonu temizleyeceğim. Anıtkabir'e geldik. Çok sıra olduğu için arabaları içeri almıyorlardı. Araçlar boşaldıkça alıyorlar. O yüzden eşim şu an sırada bekliyor. Biz de yürüyerek gidelim dedik. Hepsi geliyorlar. O bize şimdi. yetişene kadar. Şimdi geliyorlar. Geldik mi gerçekten? Az kaldı. Yeğenim çok yoruldu değil mi Ali Asaf? Yoruldun mu? Biraz arada oturalım, oturmadılar. Tamam ama yetişmemiz lazım. Hemen gidelim. Kızım. Oldun mu? Hayır. Ali Asaf çok yorulmuş ya. Anne benim çok hayatım vardı. Enerjik misin sen? Ben Aferin. de Bak Ali Asaf da koştu. Ben de ayağım. Kayarsın kızım. Kayarsın. Çok Kayarsın kızım. Burası kaygan. Anne hem kayalım. Anne Çok seviyorum Anıtkabir'i. Ne zaman misafirim gelse geliyorum. Ben de bari geziyorum. Çok güzel bir yer. Gelip de görülmesi gereken yerlerden biri mutlaka. İyice şöyle sağlam bir şey. Şimdi yürüyoruz. Burası Aslanlı Yol. Nöbet değişimine de yetişemedik. Çok güzel oluyor burada nöbet değişimi. Bugün çok kalabalık Anıtkabir. Pazartesi olmasına rağmen aşırı derecede kalabalık. Normalde bu kadar kalabalık olmuyor. Yani resmi tatillerde, bir de hafta sonlarında çok kalabalık oluyor. Hafta içi kaç defa geldik, o kadar kalabalık değildi. İçeriye geldik. İnşallah müzeye de girebiliriz çünkü çok kalabalık sıra vardı. Çünkü bir tane daha güzel. Vay.